İsmail Gasprinskiy türk dünyasında keniş tanılğan isimdir. On doquzıncı ve yigirminci asırlarnıñ sıñırında yaşağan musulman maarifçisi, islâatçı ve cemaat erbabı. Yigirmi birinci asırda qırımtatarları içün onıñ ğayeleri ne qadar aktual olğanını mühbirlerimiz meraq etti. Qırımlı maarifçi İsmail Gasprinskiyniñ doğğan künü añılır eken, Kiyevde muzakere aqşamı ötkerildi. Mevzu, Qırımtatarlar türkiy ve ğarbiy dünyalarnıñ sıñırında. Безусловно, это, наверное, участь. Elbette, eki medeniyet arasında elçi olmaq er bir qırımtatarnıñ qaderidir. Arsenniñ evi Kezlevde, daa doğrusı, Terciman gazetasınıñ tesisçisi ve türkiy halqlarğa yañı tasil usulını teklif etken maarifçiniñ adını alğan qasabada, İsmail beyde. Я вырос с этим именем. Men bu adnen östim, ayatım devamında o maña refaqat etti. Ve yañı bir şeyler ögrenmek, sualler soramaq imkân olğanda, elbet, bu merasimni qaçırmaz edim. Teessuratlarını paylaşıp, Arsen dey ki, İsmail Gasprinskiyniñ şahsiyeti farqlı medeniy cemiyetlernen bağ qurğan halqnıñ inkişaf imkânlarını köstermektedir. Gasprinskiyniñ özü bilgi almaq içün Qırımdan tış Pariske, Moskvağa ve İstanbulğa barğan edi. Для нас очень важно. Bizler içün pek müim olğanı ve, zanımca, qırımtatarlarnıñ şimdiki nesili içün ibret bergen şudır ki, bu adam tecribe qazandı ve öz tecribesini, bilgisini, aqlını, er şeyni öz qırımtatar halqınıñ faydasına qullandı. Fikirimce, bu sebepten işbu adam halqımıznıñ tarihında eñ büyük şahıstır. Türkiy ve ğarbiy dünyanıñ sıñırında olıp, Arsenniñ fikrine köre, öz içinde aenklik qurmaq müimdir. Если ты реализовываешь. Özüniñ em şarqiy tarafını, em de avropa tarafını ömürge keçirseñ, buña aenklik aytılır. Şeyler birleşkende, olar sinergiya yarata ve meydanğa güzel bir şeyler çıqa. Semereli faaliyetniñ nümünesi olaraq kene İsmail Gasprinskiyniñ misali kösterile. Vin velikıy pedagog. O, ulu muallim, meşur muallim. O, belli maarifçidir, çünki o neşirci. Bu adam şeer yolbaşçısı olıp, sabadan aqşamğa qadar bir çoq iş eda etip, köy hocalığı, tehnikiy işler, memuriy vazifelerni maarifçi ve oca işinen birleştire edi. Tarihçılarnıñ sözlerine köre, İsmail Gasprinskiyniñ tercimealında çoq malümat daa ögrenilmegen ve o da zemaneviy nesiller içün ibret ola bilir edi.